والأئمة الراشدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمات ونخص خاص لرسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ محمد سلمان المدني وإلى رسول الشيخ حسن البنجلي وإلى رسول الشيخ بسم الألبالي وإلى روح رسول الشيخ نوير المعرفتاني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم الرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana senantiasa Allah taala berikan kita hidayah, taufik, diberikan umur, diberikan sehat, diberikan oleh Allah taala iman dan kekuatan anggota badan kita sehingga apa-apa yang kita sebutkan, nikmat yang kita sebutkan tadi itu semuanya menjadi sebab kita diberikan Allah Ta'ala, yaitu kemampuan untuk bisa berhadir di musalla yang kita cintai ini, itu sama-sama melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkan kepada kita, yaitu sembahyang maghrib. Kemudian kita juga melaksanakan apa yang disuruh oleh baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu kita laksanakan salat maghrib ini dengan berjamaah. Kita tahu barataan bahwasanya sembahyang berjamaah itu jangan Nabi kita khairun, lebih baik daripada sembahyang surangan dengan 27 derajat, 27 tingkatan nang Allah Ta'ala lebihkan daripada kita sembahyang surangan, khas bagi orang nang sembahyang berjamaah. Maka ulama menyebutkan apabila Allah menghendaki kita itu akan naik derajat kita, akan sukses kehidupan kita di dunia dan insya Allah akan sampai ke akhirat, mesti orang itu diberi hidayah taufik untuk sembahyang berjamaah. Jadi bila kita itu Allah hendak menghendaki kita terus meningkat kehidupan kita, rezeki kita, kehidupan kita, bisnis segala macam-macam, apalagi urusan akhirat, mesti Allah Ta'ala akan berikan taufik hidayah, yaitu kawa kita sembahyang berjamaah. Nah, kenapa ya? Karena Nabi kita tadi sembahyang berjamaah itu akan meninggikan derajat kita 27 melebihi daripada orang yang sembahyang surangan. Walaupun sembahyang surangan tadi itu 27 kali mau ulangi, itu pernah dialami oleh seorang aulia Allah Subhanahu wa taala. Jadi sidin itu kedatangan tamu ini mulai maghrib pepandir sampai isya orang sembahyangan sudah. Mbak sudah tuntung orang sembahyang isya, bulik tamu tadi. Astagfirullahaladzim, hendak kayak buka hai ke masjid lagi. Langgar aja kita, wah ini masjid kah? Tutupan sudah langgar, tutupan masjid sudah sembahyangan orang. Akhirnya sidin kegenangan hadis Nabi. Nang Nabi kita sembahyang berjamaah lebih baik daripada sembahyang sorangan 27 derajat. 27 kali sidin sembahyang isya. Sembahyang isya nih karena surangan, tapi digawe sidin 27 kali. Habis itu kelapahan banyak. 27 tarawih aja ya kadang-kadang bulik berdahulu. Nih, pada kita sudah kada kerasaannya tarawihannya. Nah, mudah-mudahan panjang umur ya lah, sehat walafiat supaya kita kawa juga hendak menghidupkan malam bulan Ramadan. Nah, jadi sembahyang sidin 27 kali. Sekalinya
Kita guring malam itu bermimpi Sidin mengendarai kuda laju benar kuda. Sekalinya ada di muka Sidin tuh rombongan orang banyak, laju lagi. Hadangi aku aja, hadangi aja Sidin, hadangi. Nah, orang laju. Ayo cepat sini jurang. Laju lagi Sidin membawa nih, makin laju lagi orang karena kau mengapung. Jadi ujar Sidin, buan pian lajunya benar, aku ini sudah laju sudah. Kenapa aku ini kada kau mengapung? Jadi jana rombongan tadi itu kami adalah rombongan yang tadi Isya sembahyang berjamaah. Situ sembahyang juga cuma 27 kali. Nah, kayak apa aja kekuatan kita surangan, dapatnya orang berombongan, tetap harat orang nang berombongan tadi itu. Nah, itu nang dipegangi oleh bubuhan kita ahli sunnah wal jamaah, memadahkan bahwasanya adalah amal yang lebih abdal itu adalah bila kita bersama-sama, bila kita berombongan, itu lebih mustajab, lebih diharap makbulnya, lebih diharap kita diterimanya daripada kita surangan begawi. Nah, jika kita misalnya sembahyang hajat, mun ada orang berjamaah bagus sempat berjamaah juga. Imam amin, jadi imam Allahumma amin amin amin. Daripada kita sembahyang berdoa jadi hajapang juga. Cuma lebih diharap banyak orangnya tadi itu. Nah, jadi pengarannya mudah-mudahan sembahyang berjamaah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Kemudian minggu tadi itu ulun tuh buli kamu ke Paringin sampai mana adalah Ustaz Ahid bacanya lah. 50 masih itu ya. 5 nang anukah cabang iman yang ke-59 sudah itu. Oh. Berarti oh ya. Kemudian kita meneruskan ini pelajaran kita nang akhir-akhir nih lah. Cabang iman yang ke-59 taat seorang hamba kepada tuannya. Di minggu yang lalu yaitu berbuat baik terhadap hamba sahaya. Ini hamba sahaya ini bahari pangyola perbudakan. Di zaman dahulu bila berperang, lalu siapa yang kalah itu pertama bisa dibunuh, nang tawanan-tawanan nih tangkap ya Allah. Orang Islam bahari itu berperang dasar bujur-bujur nang supaya semangat, lalu baangkut bini, baangkut anak, baangkut harta macam-macam. Amun sawat nang biniku diambil orang, amun sawat hartaku diambil orang, rugi aku. Jadi bawa badataan supaya semangat. Jadi bini ini ayo macam-macam. Amang geni iman winang luka-lukanya macam-macam. Cuma bahayanya itu kalah. Kalau inya kalah, nah mati nang laki misalnya berperang tadi nih, maka semua nang kita miliki tadi itu jadi tawanan, jadi ganimah, harta jadi ganimah, jadi jangan dibagi lawan nang memenangkan perang tadi. Sedangkan manusianya ini bisa dibunuh, ujar komandan kayak apa tawanan kita tuh, dah mengalih membawa aja, mau memberi makan nih pulang ini di jalan ini, dah mati bisa nang kayak itu. Atau dijadikan hamba sahaya. Dijadikan hamba sahaya ini jakainya bibinian tuh lah. Siapa yang dapat misalnya panglima, ikam dapat bertiga bibinian, ikam dapat bertiga, ikam bagi rata tuh bang. Nah maka bini nang binian yang kita dapatkan tadi itu kita memiliki hak sebagaimana itu bini kita. Boleh nampaknya pak ada. Digawi macam-macam, itu perbudakan atau ditabusi. Nah 3 macam ini. Lalu cabang iman yang ke-59 taat seorang hamba kepada tuannya. Lalu ada yang dijadikan budak, dijadikan hamba sahaya. Maka budak ini harus maasi lawan tuannya, amun tuannya bagus. Artinya tuannya yang ini orangnya Islam juga nih, lalu pangarannya diungkosinya, kemudian pulang dibaikinya, jaka begawi itu disuruh begawi, cuma sakuasa nang menggawi juga tuh ada dipaksa nang kayak nang film-film nang anu aja tuh dipaksa, ayo gawi, ayo ini aja, matian orang karena belakang ada kawa
pukulnya macam-macam, nah kadang kayak itu. Nah lalu karena tuannya baik, lalu si hamba sahaya ini disuruh berbuat baik juga. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, awalu sabiqin ilal jannah mamlukun ata Allah wa ata amawali. Orang yang pertama masuk surga adalah seorang hamba yang taat kepada Allah Ta'ala dan taat kepada tuannya. Namun kita kias wayah ini misalnya orang nang di rumah kita tuh pembantu, nah, cuma tuh jangan disamakan hamba sahaya. Pembantu tuh kita gaji buju-buju tuh orang, karena perbudakan ini sudah ada lagi, sudah perbudakan sudah dihapus di muka bumi itulah oleh negara tuh kada boleh lagi sudah, budak-budakan tuh kada lagi sudah. Jadi bila kita menyuruh orang, bila orang kada mau kada boleh maksa kita. Kamu namanya puyakan rumah kau aja sehari aja, sebulanan aja, berapa gaji kok? Kan bagi gajiannya situ aja. Nah itu ada boleh kita. Jadi boleh kita banggar, kenapa? Karena kita lain budak lagi sudah. Namun kita membantu, nah berapa? Jangan bikin yang atap rumah misalnya, tolong kawakama bikin pelapon ulun ini napina bocor sudah, atapnya bocor sudah. Jadi si tukang tadi 300 kawa aja banggar nang itu tuh memang haknya inya, lain budak itu biar inya nang bakas nang gaduhan kita misalnya, tetapi kita kada boleh menganggap inya seperti hamba sahaya di zaman bahari tadi nih, karena kita kada ada berperang lagi sudah. Jadi ujar Nabi kita, orang yang pertama masuk ke dalam surga kaina adalah diantaranya inilah seorang hamba yang taat kepada Allah. Artinya sembahyang rajin, inya zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, kewajiban-kewajibannya dilaksanakannya, lawan tuannya maasi juga. Nah, kita kias misalnya lawan nang apa ngarannya pegawai kita ya, kalau pegawai kita nih kita bisa anak buah misalnya, lawan kita maasi inya, tugas dilaksanakannya bujur-bujur. Tapi kada tinggal kewajibannya lawan Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang kada sudah tinggal, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh digawinya juga. Cuma tugasnya karena ini umpat begawi lawan orang, maka gawiannya beres juga. Itu ujian Nabi kita kainanya berdahulu masuk surga. Kadang-kadang kita tuh lah begawi lah umpat orang ya kalah. Kamasigi terus pengajian terus. Sekalinya jar bos kita nih napa sudah kadi birisakan tuh gawian-gawiannya kam ulun pengajian terus Pak ajar kada kawa itu gas pian nang mana nang ulun kada kawa menggawi aja misalnya makanya kam dibayari makanya kam digaji misalnya, nah itu kada beres itu ngarannya. Jadi kalau kita misalnya begawi lawan orang ya kah nah hendak nang surga nih begawi lawan orang tuh birisakan kita digaji pang, kita dibayari pang, ya lah dibayari juga tuh sesuai upahnya, dan itu perjanjian kita lawan sidin sudah misalnya jaka mulah rumah misalnya telah tuntungnya berapa nejar gajinya mambil berdahulu itu pangbian. Kadang-kadang buhan tukang-tukang tuh jangan dibayari berdahulu, kalau dibayari berdahulu tinggalakannya gina hanya memasang pondasi pindahnya sudah. Jadi kita tukang nih pian turun ke hari nih ulun garing pak enak ada kau begawin aja duitnya habis sudah. Sekalinya kita lihat kita selisih begawi dua orang ini gak ada beres nih itu sedikit jam 4 datanginya rumah kita catok warai harapan 2 bulan tuntung rumah sekalinya setahun gak ada tuntung saminnya lebihan nah sekalinya misalnya tuh misalnya urangnya pengajian terus gawian gak ada beres, nah ini lain. Ini kada membawa ke dalam surga juga, kada maulah inya pertama masuk surga. Nang awal-awal orang nang pertama masuk surga aja Nabi kita, orangnya nih begawi beres. Nah tapi kewajibannya lawan Tuhan tegawi juga. Nah ngalih kalau mencari inilah, ini kayak kita bulan Ramadan nih kina nih lah. Jangan sampai ujar Imam Ghazali gawian-gawian kita dalam dunia nih. Gawian kita maulah rumah, gawian kita cari duit, nanggesan ongkos makan macam-macam kita ini kan dunia nih kisahnya nih, walaupun akhiratnya ada juga. Jangan sampai kita mengalahkan kewajiban kita
lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa kewajiban kita di bulan Ramadan ya? Puasa. Gara-gara begawi rame orang bulan Ramadan nih mulah wadai baju na songsong ke pasar menukar gelap, menukar gula, menukar ini sakanya membawa isbuah di kantong. Ditahan aku aja guru aja berjualan tengah hari panas kayak siang tadi nih panas kalau modalnya tah jualan kita ya nah kan dicari duit juga nih bujur juga cari duit juga gesan anak gesan macam-macam nih cuma di bawah meja sidin tuh ada di satrop ada bila orang pinang orang kada dena manukare minum bismillah. Kenapa sih nggak ada puasa kacil? Tahan aku puasa aja. Aneh rame bener, kada begawi, kada berjualan jar. Makanya rame bener nih pesanan banyak. Ulah ini hendak tadi datang di sini mampir menukar ini. Nah, bolak-balik Banjarmasin, Banjarbaru misalnya. Tapi puasa 15 hari bocor. Misalnya nih Han, biasanya hari-hari pertama nih lah lapahan puasa. Biasanya dulu kan kita mahir makan, mahir kanyang. Pas tiba-tiba ujar Menteri Agama besok puasaannya. Biasanya pagi nasi kuning, takajut cacing, cacing makan kada sedini hari ini. Sekalinya kada makan. Lalu enak dikuracaknya di dalam parut saja. Jam 10. Padihnya panas, maka sahur tadi kada gencangnya awal-awal masih ya lah. Macam-macam. Nah, itu godaannya tuh. Harinya panas pulang. Tapi ya tadi mun kita nang dasar bujur kita ini memadahkan Ramadan nih gesan kita beramal, puasa ini kewajiban. Amun pacangan mengalahkan kewajiban kada kau puasa kita jak orang berhumah Tuhan. Bilanya seharian membawa banyu, tapi bilanya setengah harian kawayulun puasa aja. Biar setengah harian aja begawe. Biar orang dapat 500, orang dapat 200 kada apa-apa juga. Orang dapat 200, orang dapat 100 kada apa-apa. Yang penting puasa jangan pecah. Kenapa ya? Karena rugi kita. Ujar Nabi kita sehari kada puasa di bulan Ramadan. Sehari kada puasa di bulan Ramadan inilah berbuka tanpa uzur syar'i. Tanpa uzur syar'i itu aja kita garing kada, garingnya nang ini memang kada kau puasa. Atau misalnya apa lagi yang lain pada garing musafir nang lapah. Aku ke Jakarta hari ini jar, bawa nasi bungkus saya jar musafir. Tapi pesawat subuh tulak jam 8 sampai sudah sejam aja. Soalnya makan nasi bungkus di bandara berdahulu. Bolehlah buka puasa lah. Boleh aja. Cuma rugi. Lapar kada apa kada ya Allah. Baharina itu tuh jadi orang nang mulih musafir buka puasa tuh berapa pal ya? 80 pal atau 90 kilometer kasini ke Amunta itu. Tapi bano beunta nah bunta wah ini betaksi bermobil ya adalah kira-kira tahan aja kecuali supir nang galau mabuk ya buhan penumpang muntahan pada tahan bagaimana aku puasa supirnya borokok supirnya gabul rokok supirnya nah kayak itu Tuhan rugi sebulanan menaksi sebulan gak ada puasa baca orang bahari itulah setahun begawi setahun makan sebulan artinya cukup aja kalau kita nih 11 bulan tuh begawi nang pol sudah nah sebulan Ramadan ini ala kadarnya aja kita nang dipinggoti tasbih lagi orang tarawihan song datang sampai tuntung pulang tarawihan kada umpat duduk wara. Bila imamnya laju 4 tarawih. Bila imamnya pina banyai sembahyang surangan berdahulu. Ada 4 kali bakantut aja. Budu terus misalnya. Nah, niatakan kita hendak nang bujur-bujur mentaati Allah Ta'ala karena upahnya ganal. Ini di bulan Ramadan ya Han. Bila kada puasa tapi nang lain jalan bisnis jalan misalnya rugi. Nang bujur-bujur hebat itu tuh bisnisnya jalan tetap begawi tapi puasa jalan. Nah itu nang alih itu pian le kalau kita pala umpat begawi lawan gawian kita saurang nyaman nang alih itu 4 orang begawi 4 orang harus turun begawi
awak panas lapah sudah kakawanan pulang tagabungan buhan nang ada puasaan pulang masing-masingnya borokuan masing-masing membawa isbatu kita orang Islam situ mana ya Allah kita nah itu nang alih itu muninya bujur-bujur tahan kuat misalnya begawinya jalan ibadahnya jalan juga inilah Nabi kita kaina orang tuh berdahulu masuk surga jadi mun pesan ulun adalah mun pinang alih begawi misalnya pecangan pacah biar setengah hari aja kan begawi yang penting jangan sampai pacah puasa setahun Nabi dibayari nang sehari nang ada puasa tadi nih tetap gana nang sehari Ramadan tuh tetap gana nang bulan Ramadan itu nah itu jadi nang karena bulan Ramadan ini bulan memang bulan puasanya sama sembahyang tuh lah sembahyang tuh qadaan lawan adaan itu tuh kita di dalam waktu sembahyang misalnya kayak sembahyang zuhur sembahyang subuh Allahu Akbar sembahyang zuhur misalnya bang di masjid bayangan orang kita jam 2 jadi kita kain agen sembahyang dulu anak kenapa awak pina katiak pina bau masam datang di toko misalnya kain agen mandi dulu awak lapah guringai boleh hai karena kan zuhur itu panjang waktunya sekalinya bangun bang asar la ilaha illallah zuhur kan abang zuhur tuh jam 4:30 sudah jam 4 sudah masuk asar sudah lalu kita sembahyang asar kita sembahyang zuhur misalnya karena sembahyang zuhur tadi belum cuma usalinya belayan sudah usalli fardhu zuhri 4 rakaatin musaqiblati qadaan lillahi ta'ala qadaan karena keadaan aja kita tuh kada tunai kita membayarinya kayak apa aja khusyuknya kita di waktu keadaan tadi lah di luar waktu tadi nih kayak apa aja kita tempatnya bagus misalnya sembahyang adaannya di Banjar keadaannya di Makkah kan bagus banget di Makkah nih ganal pahalanya jar tetap ganal nang di Banjar tadi itu karena dia menggawinya pas lawan suruhan Tuhan namun kawa tuh kita jadi guru rajin telah mau hendak rezeki lancar mau hendak cepat diberi Tuhan macam-macam jangan dilalambati sembahyang tuh jangan dilambati benar ini kadang bila sudah hendak asar bismillahirrahmanirrahim gimana Pak sudah para asar mengaji sudah dua lagi sholli pada zuhri Allahu Akbar ya Allahumma ya daiman fadal bariyah ya basital ya jam 6 kan sudah belum sembahyang asar lagi tuh ya Allahu Akbar ya kayak apa itu hendak dapat duit banyak kayak apa kita hendak rezeki lancar amun suruhan Tuhan ya Tuhan kayak apa aku menyuruh supaya aku beri duit siapa datang nang pertama 1 juta bila datang nang kedua 100.000 lagi sudah memilih kita nang 100.000 tadi itu sama aja 1 nolnya apa kurang sebiji kayak itu jadi kita jika mun hendak kita itu cepat rezeki lancar urusan cepat diberisakan Allah kadang sampat galau pikiran kita tepat-tepat dia waktu sembahyang kan tepat-tepat aja Allah akan cepat menolongi kita karena Tuhan itu memberi kita rahmat memberi kita kasih sayang tumpuan Tuhan berhadapan lawan kita itu yaitu di dalam sembahyang apalagi di awal waktu mungkinnya ya sudah amun kecuali darurat ya Allahan darurat itu kita sekali-kali kayak itu mun tiap hari sembahyang zuhur 3:30 15 tahun gue ulunnya kada kawal lagi tunain aja jam berapa sembahyang zuhur nih bang tuntung begawi tuntung beli lipat berdagangan sudah beres hanyar ulun sembahyang zuhur itu jam berapa tuh biasanya jam 3 lewat saparapat jalannya beli ke rumah bang kamu ngaji sudah belum bang ya cuma ngaji itu bang sudah ulun kawa sembahyang amun jam 12:30 jam 2 udah kawal lagi ya nah itu ngani istiqamah ngarannya istiqamah malah lambatakan sembahyang amun sekali-kalinya tanggung kita nih kayak ulun biasanya itu lamajar jawanya pulang hendak sembahyang di sekolahan kadang-kadang salawar kita atau nang tapi asapina sakade nyaman benajis kah di jalannya orang bang ya Allah bang sampai ke rumah ya lah jam berapa sudah 1:30 sudah sudah sampai ke rumah mulai sampai ke rumah 1:30 bawa aja guring pian pada itu sudah guring jana maka awak lapah ini babak magan kalau sampai bental gan guringnya lah tak andak kepala aja di bawah
aja kudanya sudah bangun kita bisa jam 3-an kita sekali-kali nang kayak itu, tapi jangan sampai jadi amalan nama lambatakan tadi nih. Nah, itu jadi supaya nyaman hidup kita ini. Kemudian nah jadi mun kawa kita maasi lawan Allah, maasi lawan gawian kita, tunai gawian kita nih, maka didahulukan Tuhan kina masuk surga kina. Nah, kita ini kan 4 orang begawi, jangan juga nang makhluk jangan ada wajib juga diasi seorang menerima gaji juga ya Allah duitnya nyambari macam-macam. Nah, terutama nang orang-orang begawi nang ya tadi kayak macam-macam supaya itu tunai ini tunai jadi dibalas Tuhan surga. Dan sabda Nabi SAW salah satu lahum ajarani rajulun min ahlil kitab aman nabi wa aman nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal abdul mamluku iza adda haqqallah wa haqqa mawalihi wa rajulun kana lahu ummut apa kana lahu amatun badahadullah amatun fa'addabaha fa'asana tadibaha wa 'allamaha fa'asana ta'limiha summa ataqaha fatazawwajaha falahu ajrani rajulun lahu amatan gitu nah amatun amat anu apa aja kita hamba sahaya perempuan lain ummuh lain itu alif. Ada 3 golongan yang baginya 2 pahala aja Nabi dapat 2 pahala bila kita berisi ini. Pertama seorang laki-laki dari ahli kitab yang beriman kepada nabinya dan beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia misalnya Yahudi atau Nasrani, nabinya siapa? Nabi Musa. Nabi Nasrani siapa? Nabi Isa. Tapi nya percaya juga Nabi Muhammad. Jadi jinya bujur Nabi Musa itu nabi kami. Tapi ulun percaya juga Nabi Muhammad dan digawinya apa nang disuruh Nabi Muhammad nih. Nah itu dapat 2 pahala. Ya, 2 pahala. Jadi nabi itu kan berataan utusan Allah Taala nih. Kita pun mengakui juga lawan Nabi Musa itu nabi buhan Bani Israel. Nabi Isa nabinya buhan orang nang Nasrani bahari gitu. Nah. Maka bila orang mengakui nangka itu dapat 2 pahala. Seorang hamba sahaya yang menunaikan kewajibannya kepada Allah Ta'ala dan menunaikan kewajibannya kepada tuannya. Ini nang ulun kisahkan tadi, artinya gawiannya lawan bosnya terlaksana, kewajibannya lawan Allah pun digawinya juga. Jadinya kada nang sabuting aja. Kadang-kadang kita gara-gara begawi lalu akhirnya sembahyang, kada kau sembahyang. Gawian kita nih, tuntutan kehidupan kita nih, akhirnya kada kau menggawi perintah Allah. Sembahyang tuh sudahnya makanya insyaallah bila lunas rumah sembahyangnya. Bila kena kariditan itu nih lunas tapi betuntung lunas mengaridit pulang bahasa. Tuntung ini gawi ada pulang nama nawari ya Allah kayak itu bang sudah. Sama orang pensiunan kata juga polisi, tentara, PNS macam-macam. Memang waktu begawi ini kada kawai kita 4 orangan ya lah. Nah tapi ada kena pensiunannya umur berapa 58 ya lah. Umur 58 lalu tawaran tuh macam-macam itu. Kawan lah datang kena nang bahari-bahari, bus batu bara lah datang kena kawan nang sukses nih datang menawari lawan kita nih. Nyala menawari datang ke rumah no kawan aja mungkin mau ngongot aja mau pensiun mau ngongot aja di rumah aja gajian siapa bang ya misalnya 10 juta ya paling 5 juta lah aja dompet begawian seorang aja sudah 4 aku aja begawi 10 juta sebulan aja gimana begawi di hutan nunggu sawit nunggu warik nunggu kalau ada nang perampok datang kan tentara kalau kan polisi kalau aja yang awak kuat masih bah berapa nih sebulannya nih kayak apa bu kayak apa manyale aku mau begawi juga jadi jenang bini juga inggih kabehnya begawi hajapian jangan bungol juga nang bini nang ini nih gawi hapian jar apa aja aku udah tahannya kita mahir nyaman sudah duit gajian ini aja mun pian pensiunnya ada begawi lagi aja makanya ada lagi jangan tapi rumah sudah berisi sudah kemudian pulang anak sekuliahan tuntungan sudah kawinan saurang aja nanti diberi makannya lagi surangan nih jangan tersinggung nih lah seorang aja diberi makannya lagi nang surangan nih maka kita tuhani lah makanan kadit tapi banyak juga yang oleh karena kalau banyak juga
Kada banyak jual liur aja hendak tapi mbah tawari wajib maluak juga. Nah, padahal yang diberi makan ini sedikit, kita tinggal sedikit jadi gini sisa umur kita nih. Kayaknya dunia ada tangan bertawarnya. Dan tawaran ini banyak pulang. Tak banyak pada ada pulang. Akhirnya ia pulang. Jauh pulang pada langgar, jauh pulang pada masjid. 40 tahun kita mengabdi lawan manusia sudah. Imbah itu pulang hendak mengabdi lawan Allah Ta'ala jadi iblis. Kayaknya dulu awah aja lagi 4 gawe lagi. Tulak akhirnya berkisah misalnya tuh. Belum guruan ya sebulan tuh 4 kali Jumat kalau kawas sekali aja sampai yang Jumat jar. Bila keluar pada hutan hanya sampai yang Jumat di dalam tuh ada masjid jar. Di dalam tuh gawian pang ini bukan karyawan pang sembayangan juga lah ya masing-masing lagi pian pang sembayang lah ya kemana ke kiblatnya arahnya kada ada bumbu kumpas kada ada jua aja bah ini bahaya kita ditarik oleh iblis nih lah ditarik sampai kita nang ya, keluar kena rumah tuntung anak sudah sudah adalah kena lalwai rabah di rumah sakit di rabah di gawian tadi nih bawa orang ke rumah, bawa ke rumah sakit ya Allah. Nah, bawa ke rumah sakit, sekalinya aja dokter pian beginjal Pak Hajar. Harus cuci darah. Berapa cuci darah wah ini? Duit nang banyak tadi nih. Gasan nyuci darah wara. Bayang ada kawal lagi sudah. Anu guru, ulun hendak ka masjid, hendak pengajian, bila pian pengajian. Ada ya masih pengajian. Pian kawa ke pengajian di ranjang ulun aja. Pian khususnya mengap pengajian ulun supaya ulun dapat pahalanya. Nah sudah nang kaya itu kita hanya nggak dijentik dulu jatuhan hanya sadar, nggak ditampar dulu hanya sadar kita. Diberi penyakit, diberi musibah dulu. Nah itulah ujian kita kadang-kadang tuh lah dibunguli dunia kayak itu aja sudah. Bila sudah ampih itu ampih lagi sudah. Hanya kekanakan kada bae najunya genalan aja sudah. Nah, jadi kita lalu kita nanggisan kita jadi mulah kamar khalwat. Ya Allah, bila sudah sembahyang subuh berjamaah langsung masuk ke kamar situ deh, sembahyang isra, pulang baca yasin, baca waqiah, baca salawat karena jam 7 setengah 8 hanya kalau pada kamar. Nyola hanya hibak dalam kamar wadai mari segala gabin, segala susu ada, sekalinya pamalar lawan cucu. Ini jangan tapang nih anu gabin, jangan mau makan aja. Ini makan orang tua jadi kira beribadah dalam kamar tadi itu saya mengipung wadai untuk lah segala anda itu nasi kuning 2 bungkus basi pulang nah itu jangan jadi kita menyiapkan lagi nih siap-siap dijemput sudah jemputan parak datang sudah Nabi Daud nih didatangi malakal maut jadi ujian Nabi Daud malaikat maut itu bisa aja hilang mana nabi-nabi itu biasa kalau kita mau dihilanginya innalillah mati kita tapi kalau menang nabi-nabi itu bisa aja melihat anu aja silaturahim kain aja Nabi Daud bilang nang kedua ini pada babar jangan nang langsung nongol-nongol aja nih jadi jenang malakal maut nggih ulun babar kena setahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun berapa tahun kada lawas assalamualaikum ya siapa aja Nabi Daud aku Israel rabah Nabi Daud pingsan bangun ada orangnya dihiga sudah kenapa dikunci-kunci mana malakal mautnya biar kita berdiam di mana aja masuknya jadi Nabi Daud mapa datang ke sini aku hendak mencabut roh ikam sudah habis masanya sudah kenapa ada babar orang di WA dulu di SMS apakah dihabari dulu ya mana aku siap-siap sudah jam malakal maut sudah ku WA sudah ku SMS jangan kita ini kenapa habarnya mahabarin apa aku ada mahabari sudah dahulu ikam kau ilangi rambut ikam hirang dahulu ikam berjalan mau berjalan gagah kemudian pula awak ikam kancang gigi ikam rapat nah tandanya aku mawi pian tuh rambut pian sudah putih janggut ada sudah putihan berjalan tak undur-undur kemudian pulang makan nang tokolor-kolor jurang nah ya lah nang ada tuh pinalantor juga sudah karena kawa juga lagi nang tegang macam-macam batu tangguhan wara lagi sudah ke kanan ke kiri ke rabah ke mana itu lagi sudah hendak beristilah tuh kuat tuh ada lagi nah bila datang nang kayak itu aja malakal maut berarti aku hendak datang tuh
Jangan sudah memang pindah rambut pindah putih besamir pulang. Kada hakun dia kai anom jar. Kisah awak padahal umur berapa sudah. Jangan lagi kita ayo diakui aja sudah. Sadang jendela dikancingi sudah, lawang ditutup sudah. Tinggal kita jangan tapi hendak mendunia lagi sudah. Sarahakan aja anak cucu lagi sudah. Tanah nang digambut tuh beriakan aja anak. Kemudian toko nang dia tuh udah nang lain aja mah ragu. Pian cukup menerima nang apa adanya aja sudah. Itu mahadangi panggilan tadi nih. Datangin panggilan. Inna lillahi wa inna ilaihi, dipanggil itu sudah si anu meninggal ya. Tapi si din tukang untung benar semalam tuh imbasin pensiunan ya kan begawe lagi si din di kamar sigit nah mulai maghrib sampai isya nyari bulik subuh tuh jam 7 nyebuli ke rumah nang bini juga nah bebungkana terus tulak kemana-mana tapi lagi yasinan paling si din tapi ngerunui orang lagi ada lagi nang kisah nang buhunjuran di warung Jablay itu ada lagi sudah hampihan sudah umur sih untung benar sih din aja. Nah itu husnul khatimah ngarannya. Artinya gawian kita di ujung-ujungnya ini baik. Sebulanan tarawih sih din jam 3 tuh nah sidin ke masjid mah Pak main tahajud sidin. Ini nah meninggal kita 5 tahun kau beribadah bujur-bujur pol lawan Allah taala nih. Nah 40 tahun kita begawi lawan makhluk. Sekarang sisanya lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah ya Tuhan. Timbang nang gawian kita 5 tahun tadi lawan kesalahan kita 40 tahun tadi asal kita bujur-bujur aja insya Allah nang 40 nang sia-sia tuh kalah dapatnya nang gawi bujur-bujur tadi itu. Nah cuma ya jualanillah tipu daya syaitan itunya luar biasa. Berbahaya kita ranai di rumah ada tuh nama bawa keluar tuh. Padahal ada aja rezeki seadanya sudah cuma ya tadi dengan amun kada dunia tuh Nabi kita diandak di muntung hanyar tahu bahwasanya masuk kubur tuh sudah sampai sudah. Amun kada mau kita tercium tanah kita dunia ini nyaman terus saya. Nah itu jadi ujian Nabi kita nama 2 pahala bila orang itu begawi lawan Tuhan begawi juga lawan makhluk digawinya juga. Yang ketiga seorang laki-laki yang ada baginya seorang hamba sahaya perempuan kemudian ia ajarkan akan adab sehingga baik adabnya kemudian ia merdekakan dan ia nikahi maka bagi mereka itu mendapat 2 pahala. Nah, misalnya tuh kita bagaduhan anak yatim ya Allah misalnya kias itu kita sesamaannya abahnya meninggal kita gaduhakan buju-buju disayangi macam-macam boleh kita mengawin anak yatim tuh lah boleh ya Allah atau mungkin dosa gesan kita misalnya sudah bagus kita kawinakan kisah anak kita misalnya jadinya lalu jadi anak kita bujur padahalnya yatim tadi itu maka itu Nabi dapat 2 pahala juga itu. Nah jadi panggarannya itu diantara nang mendapatkan 2 pahala. Kemudian dikit lagi kita nih nang terakhir untuk bulan Sya'ban kini insyaallah bulan Ramadan jadi si Mahmud tadi itu dahulu tahun tadi rasanya subuh jadi ulun insyaallah memilih sini subuh Ahad subuh Jumat di Masjid Ulun subuh Sabtu di Pembetaan nah subuh Ahad sini kan subuh Ahad itu kan libur oleh nah libur kawajan nang ta siang-siang tuh kita artinya nang sampai isyraq lah paling kada subuh Ahad. Nah jadi subuh Ahad kita pengajian nang antah ini kata kisah bulan puasa atau pengajian umum yang penting kita subuh Ahad itu kuliah subuh sini kegantian daripada malam Sabtu ini tuh. Jadi jangan subuh Ahad tuh nang ada DN orangnya sekalinya gurunya datang surangan ke sini atau tinggal Mahmud aja surangan. Jadi kita berdua dia memutain kamera sebuting memamai surangan aja lagi kan ada orangnya aja misalnya. Nah, jadi bagus aja karena bulan Ramadan itu tuh segala-galanya digenali pahalanya itu mengaji nih lah pengajian nih baganal pahalanya juga kita nih ya kada kawa mau unjun nang kulacingan haruannya barang nang tauman-taumannya barang sudah kada rajin di bulan lain misalnya bulan Ramadan barang nongol gitu orangnya tuh dilanggar ya Allah amun bulan lain tuh ulun gore haur bulan lain tuh ulun ini Ramadan barang ya Allah kenapa ya karena Ramadan ini panantuan kita ini bulan kita barataan sabulanan ya kita bertarawih pian karena benar pahalanya tuh maka diantara pahala-pahala yang diberi Allah lawan kita itu kebanyakannya tuh pian menghapus dosa
Man shama ramadhana imanan wahtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dzanbi. Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, ya Nabi kita, imanan wahtisaban, karena dia beriman lawan Allah Ta'ala, mengharap pahala daripada Allah Ta'ala, kada mengharap nang lain artinya Allah pasti membalas. Allah ampuni dosanya ya Nabi kita, dosa nang tardahulu, dosa akan datang. Siapa yang beribadah di malam Ramadan, ku ampuni dosanya juga. Siapa nama hidupkan malam Lailatul Qadar, ku ampuni pulang. Supaya kita itu kena mati kada berdosa lagi sudah. Supaya bersih, supaya bersih kita ini. Maka kan kita ini ditimbang barataan. Amun kada ada dosanya nang ditimbang sila, apalagi nang diperiksa lagi. Nang paling banyak palaburan dosa itu ya di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan, apalagi pian di akhir-akhir nang mulai 21 sampai malam hari raya tuh, itu paling banyak pengampunan Allah Subhanahu wa taala sudah. Paling banyak. Jaga kita tulah jangan nang sedikit gan dinilai Tuhan, banyak benar sudah. Ada kita ini kadang-kadang bila 10 hari pertama separanakan kelanggar masih kita. Ayo aja. Udah 10 hari, nah nang tinda nang di luar tadi kadang-kadang masih gitu bertindak di luar saking banyaknya jemaahnya tuh. Sekalinya sudah malam ke-15 tuh tindanya hancur sudah. Ada urang lagi. Malam 20 makinnya ada ulun imam di anu tuh pokoknya di wilayah di Langgar. Anu Joko ulun kaum mau imami malam anu mau sampai kena malam 25. Jangan guru aja, pian sampai malam 19 saja. Napa Joko malam 20 tuh ada den lagi orangnya. Jadi pian malam anu aja, malam 15 ke bawah aja saja. Kenapa Joko? Karena malam 20 tuh ada den orangnya lagi sudah. Paling berdua, paling bertiga lagi. Buli ke kampung aja kok kada ajar. Kemana tuh nah? Kada tuh mall. Lutamol, nah kakanakannya laladuman. Detu mall ada, kalau detu mall orang ziarahan ya kan detu Syarsa, detu ujungnya ke Banjar. Detu mall sekalinya. Hibak tuh kena nang malam nang mukonya bila nang akhir-akhir tuh ya kalau hibak supermarket macam-macam. Nah itu padahal kita tuh nang bersaing tuh seharusnya malam akhir tuh. Jadi malam pertama malam santai aja. Kada kawa berdiri berduduk tarawih cilai. Nih nang mana nang duduk. Boleh aja berduduk. Yang penting kita sampai tuntung. Ini nak berdiri berataan karok macam-macam. Sudah malam ke-15 berurut semingguan gak ada turun lagi orangnya. Nah rugi kita. Malam 21 beimpus di rumah sakit. Hari raya innalillah. yang jadi santai aja, santai imam santai. Santai itu bukan artinya kita jangan terlalu purser benar tenaga tuh. Karena itu belum lagi bonus benar itu kita mulai 11, 12. Yang penting kawah mau berarti. Menulun tuh lah biasanya tuh lah munano tuh. Mun kada kawah lah kita ya menjadi makmum nih, boleh aja berduduk. Cuma separuh pahala berdiri gitu. Sembahyang sunat ini baik 100 misalnya, bilanya berduduk 50 aja. Tapi pol sampai anu habiskan ya Allah. Misalnya nih nang kada kawan nang bapinan anu nehan. Kada kawan nang amun sembahyang isya, sembahyang maghrib tuh wajib berdiri kita. Yang sapi tuntung sebulanan. Nah, misalnya kita mengaji itulah sahajus sekali sembahyang, zuhur sahajus pulang. Ya 3 juz sehari misalnya. Tapi tuntung mengaji ini langsung 5 juz sehari. Sekalinya seminggu aja kada mengaji lagi sudah. Nah jangan nih Ramadan tuh akhir-akhirnya. Kemudian dihikayatkan insyaallah tersambung di lain kesempatan. Nah jadi insyaallah kita bulan Ramadan ini siap-siap kita hati siapakan. Nang pertama ujar ulama kita nang penting itu hati kita nih menyambut Ramadan tuh. Nah apa hati kita maksudnya ya bersihi daripada dendam, daripada bahualan, daripada bersengketa lawan kekawanan. Karena itu diantara nang maulah kita kada dapat pengampunan juga. Jadi badilaan barataan. Bila hati bersih ya nyaman kelanggar ibadah itu nyaman bersih. Satu, yang kedua pulang apa aja kita tulah niatakan hendak sembahyang tarawih, hendak puasa sebulanan, gawian-gawian nang pina mengalihi kita, menghalang tarawih kita, menghalang puasa kita, kurangi jangan dipulakan. Kenapa ya? Kita hendak beribadah di bulan Ramadan. Kalau sudah malam hari raya orang bertakbiran sudah Allahu Akbar anyar kena
Ya Allah, kalau sampai ya Allah, dah lagi sudah. Tahun kina belum tentu lagi sudah kita. Tahun kina tuh lah belum tentu lagi kita bertamu bulan Ramadan. Tapi mudah-mudahan panjang umur, berataan sehat walafiat, berataan lah sampai kita bujur-bujur kita bertamu bulan Ramadan tahun ini, tahun akan datang, sampai kita selamat dunia, selamat akhirat, berkumpul lawan orang-orang saleh bersama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta ridho dan pian juga berataan. Jadi kita malam nih kira-kira tarawih malam Selasa, seolah malam Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Nah pas subuh Ahadnya hanya kita belajar insyaallah. Mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat barataan, terhindar daripada segala penyakit, musibah dan sebagainya, dan mudah-mudahan komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah Ta'ala, bahagia dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.